Dobar dan, dobri ljudi. Strašno. Vidjeli ste kud sam prošao kolima, znači ove godine nisam stigao uopšte, ja inače onaj put od gore, tamo je otprilike prolaz, do dole, sve to prođem malčerom i ja bukvalno imam pistu do voćnjaka, međutim, evo sad tek dolazim prvi put da kosim, tu je trimer, sredit ću samo ovo malkice ispred kapije i duž voća. Bio sam prije 2 nedelje, onda su bili praznici, pa su padale ove silne kiše. Evo konačno je da kažem lijepo vrijeme, ovo nije normalno. Ok, bila je velika trava, kad sam skidao pupoljke nešto sam malo oko malih biljaka sklonio rukama, to jest počupao rukama, izvinjavam se. I znao sam da je sad definitivno vrijeme za trimer. I nije sporna trava, sporni su komarci. Evo kako otprilike izgleda voćnjak užasno. Olistali su naravno, to jest krenuli da listaju, tome sam se i nadao, svi su rumeni, hvala Bogu. To je isto lijepo za vidjeti. Znači, ja su zadovoljni da imaju svega, vode je bilo. Računam da je moja zemlja i dalje puna svega. Sad kad, da kažemo, kad se potroše ove zalihe vode, dobit će zaliv i kroz zaliv će da dobijaju hranu. Nabavio sam mikro rasprskivače, to će biti jedan od sljedećih videa, vidjet ćemo kako ću da ih instaliram. Ali ajde, da ne širim puno priču, ovo je u suštini kratko javljanje, vidjeli ste kako sad izgleda i vidjet ćete kako će izgledati kad prođem trimerom sve. Pričam ubrzano jer komarci nisu normalni, znači sad ću da vam pokažem. Ako se nisu razišli. Razišli su se. Ovo je bilo, znači gepek je bio prepun komaraca, nenormalno. U stvari ovo je užas. Ne može se stoji. Vidimo se kasnije. Spreman sam da kažem, izjeli su me, ali recimo da sam spreman. Nisam poneo onu GoPro, to jest moja DJI Action kamera, pa mi je žao što ne mogu da vam pokažem kako je FS 360 i zašto je dobar moćan trimer. Zato što mogu da budem u travi koja je meni do struka sigurno tamo. I evo da probam samo da držim ovako. To je recimo to. Tako da ja sam zadovoljan mojim trimerom. I pogled na red, prvi red i pogled na drugi red, pa da vidimo kako će izgledati pokošeno. Nadam se me čujete pored trimera. Još to. I ovdje negdje da mi je nestalo parče ovog reda. Manje od 1/3, 1/3 mi nestalo. To bi bilo to, ljudi. Nisam stigao da vam snimim sad unutra kako izgleda, probat ću s polja, ovo je neizdrživo koliko komaraca ima. Okrećem kameru. Evo ga. Jedan red. Naopako. I eto, to bi bilo to. Od prilike, ne znam od ocija sunca koliko možete da vidite, ali otvorio sam ih svakako, one male bar mučenike koji se muče, sad su otvorene, ovim velikima nije ni smetalo. Bežim pod hitno. Hvala svima koji prate, subscribeujte se, lajkujte. Da mi još malo poraste ovaj kanal, možda da napravimo nekog
boljeg sadržaja. Pozdrav!